Halo, assalamualaikum guys. Hari ini kita mau coba bongkar laptop Asus A442U ya. Ini kita akan ganti dengan SSD ya, karena kinerjanya semakin lambat ketika Windows 10-nya sudah banyak di update. Oke guys, caranya gampang. Pertama, kita buka skrupnya dulu. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya. Ada 12 skrup. Oke, kita buka ya guys. Tuh. Tiga, empat, lima. Oh, ini ternyata udah nggak ada guys. Ini juga nggak ada nih. Hilang 2 ternyata. 6, 7, 8, 9, 10. Harusnya 11, 12 guys, tapi ini nggak ada hilang. Ini kelihatannya gini guys. Dua sisi ini sama 1, 2 ini dia harusnya skrupnya lebih panjang. Nah, seperti ini. Nah, ini kok dibandingkan yang ini lebih pendek. Nah, jadi salah pasang nih yang sebelumnya nih. Harusnya yang panjang ini di sini sama sini. Nah, coba kita coba. Oh. Ini kena kencang. Ini bisa kencang. Tapi kalau kita pasang skrup yang pendek, nah dia langsung gini guys. Nah, hati-hati guys ya. Khusus untuk seri ini ada skrup yang lebih panjang, itu posisi di tengah guys. Oke. Lanjutnya, nah yang ini kita bukanya bisa dengan kita congkel. Sebenarnya ini tidak buka juga nggak apa-apa sih guys. Ini untuk RAM ya. Kalau tidak dibuka pun sebenarnya tidak apa-apa ini. Oke, dia bautnya agak sedikit yang lebih kecil ya. Kita pasang lagi aja. Nggak hilang. Oke, lalu kita balik guys. Kita balik. Kita buka. Nah, kita siapkan kartu atau alat untuk membuka congkel ya. Kita bisa congkel dari sisi sini guys. Congkel aja nggak apa-apa, bisa takut-takut. Ketika sudah mulai terbuka, nah ini bisa
Oke, udah terbuka guys ya. Congkel aja, nggak usah takut-takut. Nah, di sini perlu diperhatikan guys, ada kabel ya, nah, konektor. Nah, itu klipnya dibuka guys. Dia ada klipnya, penguncinya. Nah, yang ini kelihatan ya, ditarik ke atas guys. Yang hitam-hitam ini ditarik ke atas. Nah, dicongkel. Nah, bisa dilepas. Sebaliknya ini juga bisa dicongkel, bisa dilepas guys. Oke, sudah terlepas. Pulang harddisknya. Nah, harddisk ini nih guys. Untuk harddisk kita buka skrupnya guys. Oke, ini skrupnya kecil ya, satu. Oke, untuk memudahkan kita bisa buka dulu ini. Nah, tarik ke atas. Nah, ini selalu gini guys. Yang tadi juga kunciannya gini, tarik ke atas. Ini terbuka, kuncinya ditekan lagi ke bawah sampai bunyi tok gitu ya. Oke, ini bisa dicabut setelah dibuka. Nah, oke, ini agak nempel dikit. Nah, ini juga bisa kita cabut ya. Nah, kita oke, ini agak geser sedikit. Sorry, ini dia ada semacam pentol, dia penahan. Angkat sedikit. Oke, kita bisa buka guys. Nah, untuk buka ini, nah, untuk konektor SATA-nya ini kita bisa buka dengan cara kita ambil sisi sininya guys ya. Ini perbatasan ini kita tarik ya. Nah, itu dia agak renggang, bisa kita tarik ya, perlahan. Itu tidak patah. Oke, selesai ya. Di posisinya dia seperti ini. Oke, kita lepas guys. Ini harddisknya sudah saya cloning guys ya. Kita menggunakan program Macrium Reflect. Nanti kalau ada waktu kita buatkan videonya untuk kita mengcloning supaya tidak perlu repot-repot melakukan instalasi dari awal dan langsung on seperti sedia kala tanpa banyak custom. Mudah-mudahan nanti kita bisa buatkan videonya guys. Mungkin sebagian sudah pada tahu, ini untuk yang belum tahu aja kita sharing ya. Oke, sudah selesai. Ingat posisinya adalah bawahnya di sini ya. Oke, kita lepas. Oke, kita ambil SSD. Jadi untuk kawan-kawan yang mau beli laptop, usahakan sekarang selalu pilih yang SSD ya. Kan sekarang sudah zaman SSD. Windows 10 itu kalau tidak pakai SSD dia akan performanya akan jelek sekali. Langsung beli yang SSD. Kalau mau beli second pun kalau bisa sudah SSD. Jangan beli yang masih harddisk. Kalau masih harddisk nanti akan ada nge-lag-nya ya. Pasang. Jadi walaupun RAM-nya besar nanti ada penyakit disk usage 100%. Jadi harddisknya tidak bisa mengimbangi kerja sistem yang memanfaatkan full kecepatan RAM dan prosesor ya. Oke, sudah. Kita cek lagi. Oke, ketika sudah pastikan kencang semuanya, kita pasang lagi guys. Kita pasang dulu konektornya
Ini sangat mudah ya, karena tidak akan terbalik. Posisinya adalah seperti ini. Oke, pastikan kencang. Oke, pasangnya tidak akan terbalik karena posisi penguncinya di sini. Angkat, sangkutkan ke, ada semacam pentol sini. Oke, lalu kita pasang skrup kecilnya. Oke, sudah terpasang. Sekarang kita pasang konektornya. Ingat guys, ini garis ini indikator ya, ada garis di sini. Ini indikator bahwa ini harus lurus dengan penguncinya, supaya kalau belum lurus berarti belum pas guys. Oke, kita pasang, jaga masuk. Oke, nah oke, kita kunci. Nah, ketika ujung konektor sejajar dengan garis berarti itu udah pas ya. Oke. Pasang lagi yang satu lagi. Oke, nah itu garisnya sudah pas. Sekarang kita pasang keyboardnya guys. Nah, kita konektornya kita pasang dulu. Kita pasang konektor yang besar dulu. Oke. Ya, klipnya jangan lupa. Oke. Ya, ini agak kelihatan ya posisinya. Kita masukkan. Kita kencangkan. Ada satu lagi yang kecil, konektor kecil guys. Ini nih. Kita masukkan. Jadi dia kalau tidak masuk akan mudah terlepas guys. Oke. Ini agak perlu ketelitian sedikit. Oke, sudah. Kita cek ya guys. Oke, jadi posisi konektornya guys, nih ada garisnya sudah lurus ya. Juga perhatikan ini konektor besarnya juga kita pastikan sudah masuk kencang. Oke, kalau sudah kita bisa tes dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita ternyata baterainya drop guys. Oke, kita pasang charger dulu guys ya, sebentar. Enggak tahu. Tanya. Oke, kita pasang adaptornya. Kita nyalakan. Oke. Nah, baterainya ternyata drop guys. Oke. Ya, loadingnya cepat sekali.
jauh lebih cepat dibandingkan dengan menggunakan harddisk ya guys. Loadingnya cepat ya. Ini RAM-nya 8 GB guys. Jadi walaupun 8 GB, kalau kita pakai harddisk ya, masih pakai mekanik, ini pasti nanti ketemu disk usage 100%. Jadi kalau kita masuk ke task manager, nah ini kita ada disk usage-nya sebelumnya ini 100% terus. Jadi setelah pakai SSD dia akan kecil disk usage-nya, jadi lebih stabil kerjanya. Mungkin itu aja guys. Oh ya, tidak lupa kita kencangkan lagi. Kita pastikan semuanya oke. Jangan lupa pasang kembali skrupnya. Shutdown-nya juga cepat. Oke, bisa kita langsung kencangkan. Seorang ragu-ragu, semua bunyi semua. Memang ini model klip ya. Oke. Semua rapet. Kita balik. Oke. Ingat kita punya yang lebih panjang. Nah, tadi ya. Yang lebih panjang ini kita pasang di pinggir guys. Jadi yang ini tadi nggak usah dibuang, nggak apa-apa guys. Kalau untuk ganti harddisk. Ini yang lebih panjang, nah, dia tidak jatuh. Ingat kalau yang pendek ini guys, kita masukin aja udah langsung. Nah, ini nggak bisa dikencangkan guys ya. Hati-hati. Kalau kita terlanjur seperti ini nanti akan lepas dia. Pasang untuk posisi yang lain guys. Mau selain yang tengah. Untuk seri Asus A442U. Nah ini ingat guys, ini pendek, jangan dipasang di sini. Ini bakalan hilang. Oke. Oke, ini kita pasang di tengah boleh untuk memperkuat. Oke, satu lagi. Sekarang yang tidak terpasang jadi 1, 2. Nanti kita carikan skrupnya supaya dia bisa kencang. Oke, pastikan lagi semuanya kencang. Kalau punya customer ya jangan lupa dikencangkan, kasihan kalau mereka kehilangan skrup, berarti kita merugikan mereka secara tidak langsung. Nanti juga merugikan kredibilitas kita sebagai orang yang membantu mereka memperbaiki laptopnya. Oke, kita balik lagi. Untuk terakhir kali kita finishing. Kita colok karena tadi baterainya ngedrop ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini baterainya lah. 1, 2, 3, 4, 5. Sorry. Tadi sudah sih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, 15 detik dia sudah up nih. Oke, ya. Ini karena baterainya tadi drop ya. Coba kita ulang lagi guys. Kita shutdown. Jadi dia tidak
nyala dengan baik ya. Oke, kita shutdown, lampu power mati. Nah, kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Nah, 10 di bawah 15 detik dia sudah siap dipakai kan. Loading XL dia juga nggak terlalu lama ya, nggak sampai 5 detik ya. Oke guys, mungkin ini aja yang bisa saya share, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.